Maka peusan lôn, nyoe geutanyoe tajak beuet u luwa, lôn kalon ngon ramé lôn meuturi ngon alumni Mesir. Keutika ureuëng nyan hana geupaksa keuheundak, geuteurimong kearifan lokal kiban nyang ka teubiasa masyarakat inoe, insya Allah hana timbul fitnah. Dan watée lôn jak u Mesir thon 2017, akhé 2017, tamong 2018, salah saboh nyang geutanyong lé ureuëng tanyoe Aceh nyang teungoh beulajar di Mesir, nyang teungoh cok S3 idéh, geutanyong bak lôn, kiban cara kamoe watée woe Aceh beugeuteurimong lé masyarakat. Nyan lôn peusan, ureuëng droe neuwoe neumeuturi ngon ureuëng dayah. Neuwoe neujak ziarah, neujak silaturahmi bak ulama-ulama dayah. Walaupun droe hana neumeugurée, tapi yakin ureuëng syik nèk droe neugeumugurée bak ureuëng dayah. Neujak meusilaturahmi. Droe neutem silaturahmi, neutem berbaur ngon ureuëng dayah. Walaupun na persoalan furu', kadang-kadang berbeda pendapat, insya Allah nyan menjadi iklan gratis keu ureuëng droe. Nyan lôn peusan bak ureuëng nyoe watée meurumpok ngon lôn watée di Mesir watée nyan. Insya Allah lôn kalon nyang geutem peubuet lagée nyan hana teubentur ngon ureuëng dayah. Dan tanyoe dayah pih pun dak beutôi habéh-habéh that, itu ka ata ureuëng syik ubah. Ileumèe nyan ka ata, meunyoe keu mata gata lagée ma ka ata ma teuh. Ata geuwariskan lé Rasul melalui gurée-gurée ulama-ulama dari awai sampai trok bak geutanyoe. Jadi, peue dayah beutôi meunyoe ka lagée nyoe hanjeuet, nyoe ka lagée nyoe hanjeuet. Lam persoalan akidah nyan hana tawar-menawar, tiga kheun. Nyoe persoalan akidah. Adak dali pih beudali mutawatir, nyoe persoalan akidah. Nyoe persoalan syariat, persoalan furu', beda-beda pendapat nyang ka lumrah, asal bèk terlalu pendapat nyang syad, pendapat nyang mukhalafah ngon ulama ramé. Awak beda-beda pendapat, ureuëng inong dan ilmu murah agam ikot beda pendapat. Pendapat Muzani, nah lam kitab tuléh. Cuman mukhalafah ngon ijma. Hanjeuet taberamal pendapat nyan. Jadi, geutanyoe nyang jak beuet u luwa, mari sama-sama geutanyoe tujuan tapeusaboh lé. Tujuan tanyoe untuk mengajak manusia kepada Allah. Beda cara, beda cara jak beuet, beda ileumèe nyang tasampaikan, tacari titik kesamaan, bèk tacari titik perbedaan. Dan peue ileumèe nyang ka tarumpok i luwa, bèk tapaksa keuheundak beugeutem peubuet di masyarakat tanyoe. Ilôn tertarik lôn cerita Ustaz Samad, nyoe terakhir, lôn cerita bacut. Ustaz Samad watée geubeuet i Maroko, ureuëng nyan geuundang salah sidroe syekh di Maroko sangat fanatik mazhab Maliki. Nyan tudum dumna fanatik mazhab Maliki Maroko. Bèk jak peugah geutanyoe Aceh fanatik mazhab Syafi'i, i luwa fanatik cit keu mazhab laén. Na ngon lôn teungoh cok S3 di Maroko, watée geuseumayang suboh kan baca kunut kana geuh mazhab Syafi'i. Na masyarakat Maroko nyang kon ureuëng beuet, nyan dum fanatik, ipreh geuh bak jalan. Ipreh bak jalan, watée geuteubiet meuseujid, tanyong pakon baca kunut. Sabab lam mazhab Maliki hana baca kunut. Nyan dum fanatik. Kon ureuëng Aceh tok fanatik Syafi'i, nyang i luwa nanggroe fanatik jih keu mazhab laén. Nyang hana fanatik ureuëng lam sikula nyang beulajar. Meunyoe masyarakat biasa, kana nyan agama iteurimong dari indatu, fanatik cit awaknyan. Jadi bèk tudoh tanyoe Aceh fanatik, hantom jak sahoe ipai nyang tinggai luwa nanggroe fanatik cit, pun daleh geutanyoe Aceh. Jadi cerita Ustaz Samad, watée diundang dosen gobnyan seumayang suboh, undang, di luwa nanggroe nyoe leubeh mulia taundang jamé watée pajoh saho ketimbang watée buka puasa. Ha, nyan hana lôn peugah pakon nyan, habéh watée lom teuh. Jadi, undang dosen gobnyan untuk pajoh saho bersama, ketika lheueh pajoh saho, ngai tamong watée suboh. Watée seumayang suboh, yue dong lah, tengok biasa tayue dong jamé untuk dong imum, kehormatan. Tiba-tiba di luar dugaan, sidroe dosen ulama bunoe nyang gobnyan bermazhab Maliki geubaca kunut. Ha, jadi lheueh seumayang geutanyong lé pelajar-pelajar Indonesia, karena geundang nyoe bak perkumpulan pelajar Indonesia, mahasiswa Indonesia. "Wahai Syekh, pakon neubaca kunut, dahai droen mazhab Maliki, kon Syafi'i?" Peue seuôt Syekh nyan? "Lôn teupeue ureuëng droeneuh mandum mazhab Syafi'i. Lôn hormati ureuëng droeneuh, maka lôn baca kunut." Nyan ban kalon sidroe ulama kiban berlapang dada geuikuti mayoritas. Kon geujak peutheun ata droe geuh. Maka ileumèe nyoe na lhèe boh jingkai peugah. Ileumèe lhèe boh jingkai. Meunyoe ureuëng itamong lam jingkai phon takab bara, biasa teukabô. Ureuëng-ureuëng nyang peutheun ide beulagèe gobnyan nyan barô saboh jingkai ileumèe. Idza dakhala fi syibri tsani, meunyoe jingkai keudua, tawadha'a, tawadhu. Itamong lam jingkai keulhèe, barô alima annahu la ya'lam, barô geusadari droe gohlom na ileumèe. Toh ureuëng nyang ka tamong ileumèe lam jingkai keulhèe? Imam Malik. Maka Imam Malik 40 boh peurtanyaan, peuet boh geujaweueb, 36 geukheun la adri. Sabab ka geusadari droe hana ileumèe. Ka jingkai keulhèe ileumèe Imam Malik. Nyoe nyang mantong jingkai-jingkai phon, nyan nyang peusalah buet gob dewo. Nyan takab bara, tadah ureuëng ban jeuet silèt na. Ureuëng ban jeuet silèt, ngon manok udeb silèt. Ha, nyan mantong ban jeuet silèt, barô jingkai phon. Ha.